Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas do tamu namar minggu di Tikion, horas jala selamat beribadah madihita. Suang songoni amang inang nama dohoti ibadat tahun marhite live streaming YouTube channel di bagasan Jabuta masing-masing, horas jala selamat beribadah madihita. Tabukama masuk ibadata, marede mahita sian bukuende nomor 10 walu ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon, amen. Martua do halak nama naon di pangujunan, aidung tau sian pangujunani, jalaon do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tu akana holong roha di ibana, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala pardenggan basa. Ro disaliling nileleng na do asini roham.
Mauliate marohanami tuho, ala diramuti ho hami sian nasailaon, sahat ro disadarion. Hupuji hami maho, ala naung sahat tu hami bari tanah uli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok kami tuho, ala di bagasan dame doho tasonangan di leon ho hatam nabadiai. Sayasi maroham, urupi mahami mangulahon na didokmu, asa hot rohanami jalatar pangarehon hami parange nabadia. Say ajari ma jala baru marohanami, asalam ias hami ro di hasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede sian buku ende nomor 120 sada ayat 3. Tangihon hamuma patik di bagasan minggu tahun ima patik parjolo satu patik paupaton. Patik parjolo. Au do Jahoba de Batam nina de batata. Dang jadi marakup au bahenomu de Batam. Patik paduaon. Dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manang ahana di Banua Gijang. Dohot na di Banua Tongaron. Ro di bagasan aek na ditoru ni tano, yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna. Ayo na huumna dosogot akan amarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onomari ma ulahamu nasasi ulaumu. Alai anggo ari papitoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam dui. Dang jadi homangula anggo dina sadari manang anak mupe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahamu, ro diisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ai dina onom ari di topa de bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papitohoni, di baini do umbain na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata mangulawan patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugo imahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Mare dehita sian bukuende nomor 417 ayat sada dot ayat 2.
Sato poti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasoatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatea ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalana asa mangulu ibana ido na dipinangido roham. Alani umbain dipangido hami. Sai sudati matoru-torum asa unang mengonai behe tuhami. Sai sesa masude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesal ni dosata. Adong do dihita situa ni malim nasongoni, na hudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbain ibana do panguluon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangihon-hon nasida. Hasangapom ma di debata na di Gijang. Amin. Marede sian buku ende nomor 460 ayat 1 dot ayat 2. Tangihon hamu mahatani debata turpuk epistel di bagasan minggu tahun ima sian Amos bidu 5 ayat 10 walu sahatro di ayat 27 marosponsoria mahita majaha marjea manasida akan mangapian di arini Jahoba tung ahalabamu nasiani haholomod do arini Jahoba dada hati uron.
haholomon tongon ari ni Jahoba, jala dada hati uron hagolapodo, dang marsinodang, ainang pe di pelehon hamu tuau aka pelean si tutungon dohot pelean si panganon, dang lomoro hakku disi. Pelean hamuliateon sian pinahamuna pamuean pedang parduli audisi. Jadi margiling-giling masadok aik uhumi, jala hati goran songon sungai na soolo marsik. Atong usungom muna ma udung-udung ni raja muna ro di ojahan ni gana-gana muna, tole bitang di debata muna akan nabinahe muna di hamu. Ima sahatna, martua do akan natumangion hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 464 ayat 1 dot ayat 2. Tidakko maha porseau tai, songona hina tidakko ni dongata saha porseaun di sadok portibion, rap mahita madok. Au porseani debata Jahoba, ido ama parguguna suatu dosan, natu mopalangit dotano. Au porseani Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana ditubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siato di perbadia, andoran soabubuan. Ido tu hatta natu mau na benit di pauman ni silatus nama te tarpajal do ibana di haupina sila natu atu banu atu rudung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul di siamu ni debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani
Disima ibana pa imamulak sogot tutanon, manguhumi halakna mengulu dot namate. Au porsean itu di parbadia, jala adung sada huria nabadia, huria atau paniala Kristen akan nabadia, dohot diasan dosa, dohot diatai namando, mulak mangulu sogot daging nalak nong mate, dohot diangluan nasura suda. Amin. Tabege matik ting di bagasan minggu ta sadarion. Oras marita saluhna. Oras. Tikting namasa diuriata di mingguon Minggu 12 November 2023 guarni minggu ta Minggu 20 dung Trinitatis. Tapi ini minggu ta masih pauli-ulian manomu haroroni Tuhani dalam bahasa Indonesia saling membangun dalam menantikan Tuhan. Koinonia 2.1 Sermon Koordinasi Perhalado. Koordinasi Perhalado pada hari Selasa 14 November 2023 masuk pukul 17.00 WIB. Marturia 3.2 Persembahan Bulanan. Pada hari ini Minggu 12 November 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan November 2023. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Pemberitahuan poin 5.1 berita duka cita. Pada hari Kamis 9 November 2023 yang lalu telah meninggal dunia Ibu Theodora Agustina Buru Saragi Turnip atau Opu Audrey Buru. Lahir 3 Agustus 1954, tutup usia 69 tahun, yang beralamat di Jalan Pesantren nomor 89 Cimahi, masuk ke 4, dan pada hari Sabtu 11 November 2023 telah dimakamkan di TPU Kerkhof Loi Gajah Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.2 Konven atau Sermon Distrik. Pada hari Senin 13 November 2023 akan dilaksanakan konven atau sermon distrik yang bertempat di HKBP Bethesda Bale Endah, Resort Bale Endah. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti acara tersebut. 5.3 Pesta Puncak Tahun Profesionalisme Distrik. Pada hari ini Minggu 12 November 2023 telah dilaksanakan Pesta Puncak Tahun Profesionalisme Distrik yang bertempat di Gedung Istana Kana Kaulian Bandung. Yang mendampingi dari gereja kita adalah Amang Pendeta Hasian BMS Purba STH, Amang Pendeta Todo Tua Sirait MTH, Amang Sintua RRF Sirait, Amang Sintua JJE Panjaitan. 5.4 Panitia Natal Umum 2023 dan Tahun Baru 2024. Panitia Natal Umum tahun 2023 dan Tahun Baru 2024 telah terbentuk dan akan dilantik pada hari Minggu 19 November 2023 dalam ibadah siang. Adapun susunan kepanitiaannya adalah sebagai berikut. 1. Ketua Nyonya Hutajulu Dr. S. Burusilalahi. Sekretaris Nyonya Pangaribuan Dr. Gigi S. Burustompul. 3. Bendahara Nyonya Siregar Boru Simatjuntak dan seksi lainnya. Dihimbau kepada seluruh panitia dan seksi yang sudah tercantum namanya untuk hadir dalam acara pelantikan tersebut. 5.7 Dana Operasional Huria. Amplop dana operasional Huria pada hari Minggu 5 November 2023 khusus dalam ibadah siang tercampur pada saat penghitungan sehingga nama-nama keluarga tidak dapat dicantumkan di warta, tapi total seluruhnya adalah Rp1.836.000. 5.8 Himbauan. Dimohon kepada
orang tua untuk mengawasi anak sekolah minggu supaya tidak menaiki gedung sarana prasarana terutama lantai 3 dan 4 dikarenakan proses pembangunan masih berlangsung dan bisa membahayakan anak. Ralat Tok Ripe dari WEK 8, poin 5 di sana tertulis J. Saragi Buru Tambunan tertulis Rp500.000, seharusnya Rp750.000, namun tidak mempengaruhi jumlah yang tercantum. Songonima warta gerejata disadarion Horas Madihita. Horas. Maride Mahita Muse sian buku ende nomor 720 tolu ayat sada doot udutna huhut papung upelean sada A doot sada B. Martangyang Mahita damini debatana sumurung sian salhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas Madihita salhutna. Amanami inanami sonsoni nang naposobulung tina marminggu hita di Arianon. Ia nagabe jamita di parminggota imana tarsurat di sada Tesalonika 5 mamuk kami sian ayat sada 1-10 sada.
Marsika soring mahita majaha, dungo managam hararoni Kristus. Alai dak pola surato tuhamu ale akadongan taringot tutikina dohot sadiharina. Ay molo di dok halak dame do jala marado swadong disi mama topu tahop tunasida hamaguani songon pambebeo tuna gabe-gabean jaladang adong haporusan nasida. Ai saluhut nado hamu anak katiuron jala anak arian daksian borngik kita manaksian haholomon. Ai bornginido tarpodom akkana modomi jala bornginido mabuk akkana mabuki. Aidang dipadiri debata hita bahen sirimasan, alai naing madapotan haluau kita marhite siat Tuhatta Yesus Kristus. Sudah mahita ayat 10 sada di bahani songon nang binain muna ido anggo sahatna damang doho dainang nang songoni nang naposobulung di bagasan goari Tuhatta Yesus Kristus molo tataringoti taringot tu haroroni Tuhatta napadua halion bahan perbincangan na trending doon sahat tu bagasan tikion. Ala buasa tadokon trending topik perbincangan ni Jolma di bagasa tikion. Ala gudang do nang Jolma di bagasa tikion meramal adiga do tutu ro parusia. Manang adiga do tutu ro Tuhatta napadua halihon. Hinoroni na topik trending manang bahan perbincangan nahangaton di bagasan tikyon. Gabe gurando nang Jolma di bagasa tikyon gabe kepo. Botamu do tahe kepo kan? Tahu ya kepo? Gabe pengen pengen mengetahui kehidupannya halak na asing ya gabe kepo bolonin na ba sasitong na penasaran gitulah pengen tahu aja lo kepo banget lo kanin nadokan karena posobulung jodoh memakai istilah kepo jala gurang do memang Jolma di bagasa tikion menjadi kepo tentang parusia, tentang haroroni Tuhatta napadua halihon. Bahkan adong na meramal taringot tu ari haroroni Tuhatta napadua halihon. Ketika kita memperbincangkan tentang parusia atau tentang kedatangan Tuhan yang kedua kali, tentu kita harus melihat dulu bahwa kedatangan Tuhan yang pertama sekali 2000 tahun nasalpu nung ngabero Yesus marhite na ro ibana sian banua gijang jala songgop tutonga-tonga ni portibion jala tiap tahun do pesta jala di bulan Desemberon marpesta do hita mamestahon ari Natal
Alai molo manaringoti taringot tu kedatangan Tuhan yang kedua kali, om manari guarana pemahaman dan pengertian si dua nokang. Ya, satu sisi kita menanti kedatangan Tuhan yang sudah kita rayakan, yang sudah kita pestakan 2000 tahun marhite nama nagam nama hita di minggu-minggu Advent, jalata pestahun namai di hari Natal. Alaisian sisi na asing ternyata marpaima dope hita jala makirim dope hita jala ikon paimaota dope adiga doro arini Tuhan napadua halihun. Jala itu nari kuaran anak kiringan pemahaman parusia itu dengan si dua nokang, ya, si dua nokang. Nah amang do tamu nak kainang unang pola gabe gusar hita gabe humasu sahita taringot tu haroroni tu hatta napadua halihu. Alana bahasa songoni di piga-piga tahun nasal pukan taboto do kasus demi kasus mencoba meramal-ramal bahwa Tuhan akan datang di tahun, contohnya di tahun 2005 ini, atau contohnya di tahun 2023. Gabe terlena nasida, gabe terpodom nasida, gabe dang mula-ulabe nasida hinorhoni trending topik. Jala memang songonido di Huria Tesalonika amang ina. Ala adong barita di dapot si Paulus di Huria Tesalonika, adong pengajaran, adong doktrin naman dokon bahwa nengro nama tuhata napadua halihon. Gabe dang mula-ula be nasida. Gabe hulan nama ngamurma karejuni nasida. Jalahin orhoni hidup banagabe diluruskan, diklarifikasi oleh Paulus kepada jemaat di Tesalonika. Sada Tesalonika 5 ayat sada 1-10 sadaon. Imana tersurat di Matius 24 ayat 30 onomi. Namandokon tetapi tentang hari dan saat itu tidak seorang pun yang tahu, malaikat-malaikat dari surga pun tidak, dan anak pun tidak, hanya Bapa sendiri. Imana tersurat di Matius 24 ayat 36. Atau molosongoni di bagasan hak Kristenota, di bagasan haporsiota, bohado hita mangula, bohado hita paimahon ari haroroni tuhata napadua halihoning. Jala tabegedo nakiringa di sada Tesalonika 5 ayat sada 1-10 sadai di dokodo ia haroroni tuhata napadua halihoni songon diguari dui songon panako borngin. Ya, songon panako borngin. Ya do hita habongkar tahya manginang. Ya do hamu agoan daw ya do teh usuku salinai johita ya do hamu agoan sejabu manang habong karem may sarupa majuya teh ya do pasti ada dari antara kita nah ya tarbongkar jabuta behado hira-hira pengamatan muna amang inang moloro panakko julo marbuah-buah do nasida tujuh tuhita marhite WA di pabotoh pusang opung ninnakan anu borngin jam 20 tolu neng rojo mabongkar jabumi inna do taheng tangarungkan dak pola di Papua alai haroroni pabongkar manang songon di bagasan terpukon panak koborngin inna topudoi ro dangarong nama boto. Nggak ada yang tahu kapan pencuri itu datang pada malam hari. Anggo di bagasan situasi ta memang bolo di Bibelon
atar di gobar hodo bahwa memang anggo parroni panakko inna baborngi-borngi do. Anggo di situasi ta di bagasa partikyanon. Datu kula borngi be habong karajol makan. Ngarohot manogot habong karajol ma. Ngarohot arian, ngarohot botari habong karajol ma. Ala itu tu ala trending nih topik ta di bagasa tikyon bahwa habongkaran manang haroroni panakko ini na ditiki borgido songon na di padar tuhita marhite ayat sada 1 ayat 2. Jadi topodo HP haroroni arini Tuhan ini. Alanido amando tamuna kainang di bagasan tikyon atar songo dia ma pangulah otak. Angguna pasti ba anggo ari haroroni Tuhani napa 2 halihon pasti do ninna ro. Jadi tugas sedang pola meramal-ramal. Dak pola sekon hapor siauta akapoda-poda ni halak naman dokon tanggal nasaudoro tuhatta napa 2 halihon. Ay nunga tabe genak kiningan data di Matius 24 ayat 30 mi. Hola de amaido nama botoi salut nana. Atong ama tugas ta ima berjaga-jaga. Tugas ta ima waspada. Tugas ta ima bohado asa gabe partodio taon gabe lamdenggan manang bohado partodio taon taisi mai songon na mangisi lampu diisi tu palito asagabe terpancar palitoi bohado ngoluta siganu pari memancarkan cahaya terang di tonga-tonga ni portibion asagabe songon pasu-pasu ari haroroni tuhata napa 2 halihoni dan gabe ahang dan gabe uhuman ari haroroni tuhata napa 2 halihoni. Bagabe boydoi ari uhuman molo boha molo marparange haholomo kita di bagasan ngolut taon. Boydo ari haroroni tuhata napa 2 halihoni gabe uhuman mai tu dirita tu ngoluta molo say mangulahon ulahon haholomon hita di bagasan portibion dan gabe ari hamonangan di hita ari haroroni tuhata napa 2 halihoni dan gabe berkat beitu hita dan gabe pasu-pasu beitu hita molo holanna say mangulahon ulahon haholomon hita amang do tamuna akka inang nakiningan sasitongna nunga dijabarkan turpukta di sada Tesalonika 5 ayat sada 1:10 sadai namang gobarhon bahwa hita dang anak hahulumon alai anak hati urut do hita. Jadi molonunga anak hati urut kita batotu ikon ulan-ulan hati urut do si ulahonota ya ikon ulan hati urdo naneng si ulahonota dak pola sekon songon dongata si lumon hitate ya memang boydo tardok tarjaloro hadui bentuk keprihatinata taringot tudungata na di Palestina nuaingon ya na diserang Israel Palestina manang kelompok Hamas. Boydo tarjalo roha songo dia man unjuk rasa ni nasida di bagasa tikyon nakiningan kan unjuk rasa do halakikan gabe macet dalan gabe songo na berpengaruh mai itu ibadah manogot nakiningan. Boydo hita mensuarakan aspirasi. Boydo hita alai itu tu songo dia do bentuk aspirasi di hita di bagasa tikyon ayang go sasitong na amang do tamunak kainang anggo negara timur tengahan ay cipika-cipiki do halaki paroh kamu nama
Islam di Mesir, dohot Kristen di Mesir, bersaudara kadung dodohonon nasida. Cipika cipiki, Islam di Dubai, Kristen di Dubai, cipika cipiki do nasida. Islam di Israel, Kristen di Israel, Yahudi di Israel, cipika cipiki do nasida. Bagaimana bentuk perhamaranggion ni nasida sa sitongna. Alay baroma hitaon di Indonesia. Ay nabuhado na yung Hamis and naroha makan. Ayang ko sa sitongna kejadian Hamas dohot Israel dang na porang agama dang porang agama alay say tanggap bay porang agama. Say dianggap dong at sa bulaan manang habirak taon aka porang agama. Bukan perang agama. Nanayang dohonot ta tuhita amang dota muna kainang di bagasan namasa bentuk-bentuk kekerasan, bentuk-bentuk peperangan di bagasa tikyon. Bahado ulaw ta songon anak hati urun kita bukanlah anak-anak kegelapan. Tugas ta, bolehkah kita unjuk rasa kita tutuhani. Martangiak kita tutuhani. Tuhan padame Palestina dohot Israel. Iro sa sitong bentuk unjuk rasa ta tutuhani. Naikon boha, naikon martangiang hita bila perlu kita menangis. Alana boasa, ala memang mapakur hodoi tungolu ni jolma di tonga-tonga ni portibio. Parohok kamu naman waing argani mas penang tibuian. Alaniaha, alani terjadi perang. Hamas dengan Israel, Ukraina dengan Rusia, ya. Alaniaha nu banagabi martaba-taba waing lonjakan harga di bagasa tikyo tongdo alani nama sainon. Jadi tugas ta songon anak hati urok kita martangi yang doa mang inang tabuat di bagasan doa siapa atta di bagasan jabu di bagasan di dia hita maringanan di bagasan tikyon martangi yang dohita sebagai bentuk aspirasi ta tutuhani bentuk unjuk rasa ta tutuhani ido tugas ta ay mulo sa pedohot ti tandon mamorangi hala Israel beisi naulo kan barangong daulo dah ay tardok do anak hasian na sida kan ba memang nunga diturpuk ko ni di Bibel di padan narobi bahwa nasida aha bangsa pilihan Tuhan tohodui di bagasan pamilito ni nunga digobaron bahwa mereka itu adalah bangsa pilihan Tuhan. Alani do amang do tamunak kainang di bagasan turpukta sadarion memiliki satu tema saling membangun dalam menantikan Tuhan. Atuk songo dia do bentuk-bentuk pembangunan manang songo dia do hita membangun di bagasan solidaritas ta manang di bagasan personal ta di bagasan tikyon laho pay may mahon ari haroro ni tuhata na padua haliho. Salah satu nanaing dohoron ni turpukot tuhita di bagasan ayat 10 sadai di dokodo di baheni say masih paingotan mahamu jala masih pauliulion songon naung binahin munai. Berarti hata masih pauliulion dison diajar hot tuhita ikon saling membangun. Songo diedo hita membangun dalam penantian Tuhan yang kedua kali di dalam proses kehidupan yang sedang kita jalankan pada saat ini. Amang doh tamu nak kainang 2 minggu nai masuk nama hita tu ujuk tahun perhuriau. Jala disi di bagasan ujuk tahun perhuriau ni biasana jala tradisi ni huriat tahakabipi saya dijahado akai sema
namoding di bagasan na sa tabulon. Jala tabigedo annoni. Jala molotung di jahod pei dang na mangarukari ngulu sidang olon ni aka keluarga na tinadikon ni dongata na parjului. Alay na paingotok kita doi amang do tamo nagkainang bawa hita PHP songon na sidado di tikina. Danga dong hita na hot di portibion. Mubado saluna. Alay di 2 minggu nai di 26 November 2027 naing masuhat tama ujung tahun parhuriaon jala di minggu pertama Desember masuk mahita na digoran na minggu Advent na parjolo, masa di mana kita menantikan Tuhan yang akan datang itu. Diajar hotur pukodo hita buhado tutu hita tagan di bagasan ngoluton dilehot Tuhan itu pe kesempatan tuhita mangulu satu bagasa tikion. Ternyata diajar Tuhan itu tuhita bican tiki parasian dope tahe bica dilehot Tuhan itu pe tiki parasian tuhita taulahon ma akka nadenggan jala topik saling membangun dalam menantikan Tuhan naing mangajarot tuhita amang dota munak kainan atar membangun na dia manuaing nanaing dohonon na tuhita di bagasa tikion. Salah satu na parjolo nanaing dohonon na tuhita mamarilah kita saling membangun kasih persaudaraan. Molo siloman mandokon ukuah Islamiyah ninna nasida. Molo silom mandokon natin. Molo manaringoti kasih persaudaraan di dokon nasida ukuah Islamiyah. Hita hala Kristen diajarot tu hita bohadu hita membangun persaudaraan manang kasih di bagasan persaudaraan, kasih di tonga-tongani rumah tangga, kasih di tonga-tongani parmargaon, kasih di tonga-tongani parhuriota di bagasa tikion. Ikonodo si pupu kota membangun kasih di dalam menanti kedatangan Tuhan yang kedua kalinya. Jalan apa dua ahun museng bohado hita tutu membangun mewujudkan penantian Tuhan yang kedua kalinya itu yaitu tetap mahita tabangun sukacita tabangun lasni rohata. Molo tungarong pedi tapi kiri di bagasa tikion amang inang songojol memang wajar do hita mamikiri. Aledang terpikira kita molo memang songod na borat tapak kilalahon gabi moru sukacita ta unang gabi moru sukacita ta molo memang adong si pikirata di bagasa tikion. Tetaplah sukacita seperti ajakan Paulus di 1 Tesalonika itu, tetaplah bersuka cita. Ahado penanaing si bangunota lahu menanti kedatangan Tuhan, tetaplah kita bersabar dalam situasi dan kondisi yang sedang kita hadapi pada saat ini. Tetap kita menaburkan kebaikan, tetap kita menaburkan kesetiaan kepada Tuhan. Tarlumobima tetap kita lemah lembut dalam kehidupan kita. Lumobi di akama dot inang tetap di bagasan hasadaon nama rumah tangga, di bagasan kemesraan yang berumah tangga, di bagasan natoktong hita saihot suami dengan istri ikut tetap mersada di bagasan Tuhani. Jalalau lumobi naneng sidohonon iturpukon bagaimana cara kita membangun dalam menantikan Tuhan yang kedua kali adalah mari kita menguasai diri kita, mampu menguasai diri kita. Jala omana dengan diajarun parbuo ini todi di Galatia 5 ayat 22 mampulah kita menguasai diri kita. Asaboha asaharoroni tuhatan apa dua halihonon gabe berkat baon tuhita dan gabe uhuman alai molo saimiendo pehita di bagasan hahulomon
bahwa ari haroroni Tuhani gabe songon semacam uhuman doi tuhita alai halak na porsia na say toktong pay may maon ari haroroni Tuhani di bagasan parngulon na diajarot tuhita. Mari kita saling membangun dalam penantian Kristus yang kedua kali, supaya ketika Kristus datang yang kedua kali dang sia-sia behita dohot ibana gabi pasu-pasu ma haroroni Tuhan na padua halihoni tu bagasan nguluta. Amin. Martangyang mahita. Ale Jehovah de batama nami nau tadahami di bagasan guari anakmu Yesus Kristus. Mau liate mau pasatami tuhali Tuhan di bagasa tikion diajar rokodo Tuhami bagaimana kami membangun dalam penantian Kristus yang kedua kalinya. Diajar roko Tuhami ikon toktong mahami masih pauliulion dalam segala hal di bagasan aspek-aspek ngolunami asagabe menggambarkan ngoluna torang hami di tonga-tonga ni portibion unang saimian hami di bagasan ngolu hagulapon asagabe pasu-pasu tutu ari haroromi na padua halihon tu bagasan parngulon nami ali Tuhan di bagasa tikion martangyang dohami tu akaruas di huriam na marsahit baik na dirawat di rumah sakit manang na dijabu manang na dalam tahap pemulihan secara khusus Opu Naomi Padjaitan tongon wang dirawat di rumah sakit Baromeus Bandung. Ali Tuhan tu baga setangamu mapasat tami Opu Naomi Padjaitan asa lehonomu matutu hama malum ni parsahito ni tu inanamion tu inanamion asa boy ibana sehat boy ibana mulak sa rumah sakit Baromeus jala boy ibana rap do tami marsaur di hadapanmu nabadiaon songoni matutu ale Tuhan di bagasa tikion tahun profesionalisme distrik Saplalu Jabar Tengdi di patupa puncak di bagasa tikion tahun profesionalisme sayhoma ali Tuhan na pasadahor rohanami na jongjong hami di distrik Saplalu Jabar Tengdi on asa tok sude huria sada rohanina sida jala sude pangula sada rohanina sida jala rap tu dolok tutoru amahami tutu laho membangun lao pauliulihon uriami asagabi huria natogu huria na mangerbang huria na adong di distrik Saplalu Jabar Tengdi di tonga-tonga nami di tikion ali Tuhan say pasu-pasu ma ruas ni huriam nama dohoti ulauni jala toktong las rohani ruas di huriam di bagasa tikion nang hamipe molotung nasida gabi utusan borhat lahmad dohoti ulauni songoni maali Tuhan di bagasa tikion tinang cumolo di alapo inang Theodora Agustina Boru Saragi turnip Opu Audrey Boru totu ale Tuhan songon jol mahami lungud do pakilalan nami molo marsirak kami sian halak nahu haulongi hami apuli ma keluarga ni nasida pargugui ma ali Tuhan jalahoma na toktong jongjong di tonga-tonga ni keluarga na tinadikon ni inang Opu Audrey Boru di bagasa tikion songoni nang pelean nahu pasahat tami di bagasan minggu-minggon baik pelayan huria manang tu pembangunan manang na bentuk ucapan syukur dot nasing petutu ali Tuhan lehon mamarlopi gadda tu tonga-tonga ni ruas di huriam pasu-pasui
asa toktong las rohani na sida tujoloan ni arion. Songoni ale Tuhan nang ngolu parhurion nami pe di baga sa tikyon sahat tu tangamu mapasat tami saluhut na ngolu ni ruasmi asa toktong pasu-paso mo nang yanakon ni nasida asa toktok pasu-paso mo nang parkarejon nami jala sa toktong ale Tuhan pasu-pasu para nong pinasahat mo Tuhami ale Tuhan gudang nai do pesa sitong nananeng jalon nami nung mobi maali Tuhan na marulang tahun ruas di huriam di baga sa mingguon lehon magadyang ni umur dito nga ni ruas di huriami na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon. Songoni ali Tuhan na marulang tahun pernikahan pe di bagasan minggu-mingguon. Say homa, holong na siya koima, tetap di pauli-uli akar rumah tangga na marulang tahun pernikahan di bagasa tikyon di paulina sida haholongoni di bagasa Jesus Kristus gabi terpasu-pasu rumah tangga ni nasida. Pasu-pasu hamili Tuhan di bagasa Jesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Tapasahat mapeliat bulanat tatujolo marhiti amplop marede mahita sian buku ede 820 Roma hita tujolo. Ayat 2 Paketikemu nang homar na lemba topote rupinadang uli say magsinundang mabay palitomu Astamon nasala uli sa pudoi oh jong mahita salut na nahot na manotong Holon ni Jesus nupoy jupangi tatanyakon mapeliata tuaro panidebata martang yang mahita aledebata amanami na di banua gicang horo haroran ni saluhut silelo narengan dota solibalsa na mauliutus upasat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gibe uap nausus di jolom pasu-pasu may jala ramuti asa hupar hasyak kami pilihanon pati pulon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion
Buhay marohanami marhitete todim. Al-salam tadahami gorang ni salalon me tuhami. Al-salam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon ye rode saudi amotuku asado hotukuki rode saluhut hartaku pasahan itu naso satu aliaman namin na di Banua Gicang sa Pidorbadia Maguarbo sa Roma harajon mo sa Saut Maloma ni Roham di Banua Tongon sungana di Banua Gicang leon matuhami sa darun hanguluan siapari se sama dosa nami sungup panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami una kami tugitu pangujunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batamaho. Di sodakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala di palsaoron madamena tu totim. Amin. Amin. Shalom, oras marihita.